Ora mi ta wak manera mi ta lesa e kabesnan di korant, mi ta lesa e kòpis, mi ta lesa e kòmèntnan, mi ta haña el yamer pa wak kon otro hende muhé ta kaba ku hende muhé i nos hende hòmbernan no ta komprendé ku ta nan ta ei pa protehá nos. Ya ta e muhé mes a gusta, ya ta e mes a buska, kiko el a hasi? No tin nada na mundu ku por tuma lugá ku un hende muhé de meresé pa wòrdu agredí. Anto komo nos no tin e komprendimentu ei, bo ta wak ku nos a kuminsá falta rèspèt atrobe pa e hende muhé den komunidat. Manera un hende muhé ta papiando òf dunando relato, nan ta yama bo pa tur kos i e ta kuminsá ya nan. Si bo no tin rèspèt pa hende muhé ku bo ta verbal i a kaba bo ta agredí un hende muhé, e stap despues pa bo bai agredí un hende muhé físiko ta hopi chikitu. Esei ta unu ku mi ta haña ku nos tin ku kuminsá bek e konsientisashon. Wanta bo man na kas, bo no ta dal niun hende, ni hende hòmber, ni mucha, i siguramente no un hende muhé. Nos tur a bin di hende muhé, nos tur a wòrdu kriá, lantá, mayoria di nos dor di un hende muhé, anto sin hende muhé na mundu nos niun no lo tei. Hopi bia nos ta spera demasiado di hende muhé. Endometriosis ta algo, nos ta den e luna di mart, ku ta luna di endometriosis. Ainda bo ta wak ku rònt mundu no tin un ful komprendimentu di kiko e malesa ei ta, pero seguramente tambe bo ta wak ku pa e hende muhé aki na Aruba no tin sufisiente. Manera rònt mundu nan ta biendo ku lei pa hende muhénan ku tin endometriosis òf hende muhénan ku ta sufri hopi largo ku nan periodo, ku nan pa haña un èkstra dia liber òf nan ta haña un otro sort di oranan di trabou ku nan por traha den rònt di nan periodonan. Pero aki nan nos no tin e fleksibilidat ei. Pero e ta un malesa ku hopi hende, e ta un malesa króniko ku hopi hende ta sufri di dje aki na Aruba i nos no tin e kompreshon ei den e kuido di trabou. Dus e kuido pa hende di muhé tambe mi ta haña ku nos tin ku elevá hopi mas aki na Aruba. Bo palabra i konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé. Mi ke felisitá tur, tur, tur hende muhé aki na Aruba, rònt mundu, un felis Dia di Hende Muhé Internashonal. Hende muhé ta hende muhé resiliente, korahe, ku e balor. Un petishon mi tin, Ban habri kaminda pa otro. Ban yuda otro, ban inspirá otro, ban liderá i ban guia e generashon ku ta bin.